Mano lah nak urang? Nan barapo ya? Nampak lah. Ayo ni ya. Lah jam 9.30 hari Jumat lah. Oh lah. Eh, hai ya. Pantang. Beberapa menit kemudian. Ah, aku no, ah. Ka mano? Alah, usah, eh. Eh, kau ada juga apa yang ngomel nama? Ah, Randi kau lah. Tak ada jago dah buat lu, nah. Ray! Ran! Ah! Ah, iyo lu lah, dak? Alah, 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 alah. Balik, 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 balik. Lah, apo yo, takuik nunggu dah. Jam 9.30 iyo. 9.30 apo yo? Tadi lah, ha. Alah, mati jam ado tadi, jam. Oh lah. Eh, jam. Malah, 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 malah.